Fue lanzado sobre
tarde. Ahí dice que estamos muertos en nuestros delitos y pecados. Él nos resucitó. Estamos juntamente con Cristo resucitados y nos ha sentado ahora a la diestra del Todopoderoso. Nos ha hecho aceptos en el amado. No hay nada imposible para Dios. Tus circunstancias, tus problemas, tus inquietudes, tu dolor, tu sufrimiento del día de hoy, para Dios nada es imposible. Él está en control. Tenemos que creerlo. Dios es todopoderoso. Todo lo podemos en Cristo que nos fortalece. Él es resucitado. Hay un río del Espíritu. Como está hablando de la vida en esta tarde. Créelo, Dios. No calles, no calles. Adórale, estamos contigo, gracias. Donde quiera que te encuentres. La palabra de Dios no es el canto, no es lo que decimos, es la palabra de Dios la que levanta a los muertos, que va a revivir esos huesos. Es el mismo poder de resurrección que levantó a Cristo Jesús, es el que nos va a levantar. ¡Qué esperanza tan maravillosa!